Tahukah kamu alasan mengapa kucing mendengkur? Beberapa alasan yang paling umum adalah ketika kucing merasa nyaman dan bahagia. Kucing mendengkur ketika mereka merasa nyaman dan bahagia. Ini adalah cara mereka untuk menunjukkan rasa senang dan kepuasan. Ketika kucing sedang sakit atau terluka. Kucing juga mendengkur ketika mereka sedang sakit atau terluka. Ini adalah cara mereka untuk meredakan rasa sakit dan ketidaknyamanan. Ketika kucing sedang hamil atau menyusui. Kucing yang sedang hamil atau menyusui juga mendengkur. Ini adalah cara mereka untuk menenangkan dan melindungi anak-anak mereka.